W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez Bóg z wami. W żurli szule je napisane rundško, to najlepsze nie leży żenie za nami, ale przeco przed nami. Tute rundško jedre nicht tu napisał, so bychu šulerjo a šulerki pilnie wuknuli, a z mužiče do přichoda ladali. Žiwienie však jeszcze przed nimi leży, tak so praj. To najlepsze nie leży nigdy za nami, ale przeco przed nami. Přitrichi rundško jeno za dzieci, abo des za 70 a 80 letnych. A je tute wuprajenie, des jeszcze w smертnej godzinie płaciwe? Odmówimy jako krzeszenio z jasnym haj? Najlepsze leży jeszcze przed tobą, też gdy se zemrył. Żywienie so dalej wiedzie, zawierno so też wiele zmieni, a przedstawy są wszelakie. Ale dola myślą na dobrą zromadność, że zemrytych, na światło, nadzieję a lubość. Jezus kujżoho z nas w osobinsce nareči, ja sam zroa stanienie a żywienie, sztuś do mnie wierzy, bude żywy, byrnyż umrył. Wierzysz to? Dovolíme so přivobrotíme našemu knězi a zbožníky Jezuse Kristuse a prošme o jeho smilnost. Uznávám Bohu všeomocnému a vám za jsem vele zřešil, myslo, řečo, jednajo a dobre zanechujom. Moja vina, moja vulka vina. Tohodla prošu zbožnu stajnu kniežnu Mariu, všech angelov a sviatých a vás všetkých, modlče sa za mne ke kniezi našemu Bohu. Smí so nad nami všehomocný a milostivý Božo a spušťujte nám rychy do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się.
Wszechomocny a miłościwy Bożo, Twój dar to jest za Twojej wiry wyzdobnia, chwalobnie Ci służa. Daj nam, prosimy, żebyśmy bez grzecha naprzeczo kroczyli Twoim słubieniam. Tak prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż się z Tobą Duchem Świętym żywa, króluje po wieki na wieki. Czytanie z knihy Deuteronomium. Mojzes rzecze ke ludi. Boj so Jahwe swojego Boha, a wobkedźbuj wsze jeho przedpisy a kaznie, kotreż ci kazam. Ty, twój syn, twój nuk. Wsze dny swojego żywienia, zoby był długo żywy. Słysztujś Izraelo, a my so dokładnie po nich. Zoby so ci derje wiedło, a zobyście so jara rozmnožili, kajście ci Jahwe, Bóg twoich wodców slubił, w kraju, w kotrym szczycie mloko a mied. Słysz Izraelo, Jahwe nasz Bóg je jeniczki Jahwe. Lubuj Jahwu swojego Boha, z całej swojej wutroby, z całej swojej dusze, a ze wszej swojej mocu. Tute słowa, kotreż ci dżęca kazam, zakuwaj się we swojej wutrobie. Słyszeliśmy słowo Boże. Boże. Drugie czytanie z lista Hebrejam. Bracia a sotry. W starym zakoniu sledowaše wiele mieszników jeden po drugim, dokud śmierć żanowo nie lutowaše. Jezus pak ma niezakonne miesznictwo, dokud wostawa na wieki. To dla może też tych, ki so przez niego k Bohu bliża, na wieczne umożlić. Jedzie stajnie żywy, zoby za nich ryczał. Taki wyższy mysznik so nam dere hodźeše, świate niewinowate, bezryszne, oddzielene od ryszników a powyższene nad niebiesa. Wun nie trzeba wszednie, kajż druze wyższe mysznicy, najprede za swoje rychy oprowadź, a potom za rychy luda. Przecież to je wun raz szczinił,
jako je sam siebie oprował. Tak postaja zakon człowieku słaboszczam podatych zawszych myszników. Przysahane słowo pak, kiż je w czasu po zakoniu wyszło, postaja na wieki dospolnego syna. Słyszeliśmy słowo Boże. Bóg. Alleluja, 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 Kniez buď z vámi. Słowa świętego zczynia pomaku. We wonym czasu przystupi jeden z pisma uczonych k Jezusie a oprasza so jeho, kotra kaznia je ze všech prinja. Jezus odmówi, prinja kaznia je, słysz Izraelo, kniez nasz Bóg je kniez sam jeniczki. Lubuj knieza swojego Boha z całej swojej utroby, a z całej swojej duszy, a z całej swojej mysle, a z całej swojej mocy. Druga kaznia je tuta. Lubuj swojego bliższego, kajż siebie samego. Żadna druga kaznia nie je większa, hać tutej dwie. Tu rekne jemu pisma uczony dere mistrze, bo prawdzie se praju, że je wun jeniczki, a za nie je drugiego przy nim, a jeho lubować z całej utroby, a z całej mysle, a z całej mocy je wiele więcej, hać je palne a drugie opory. Jezus widział, sobie wun mudre odmówił, rekne jemu, nie se daleko od Bożego Królestwa. Nikt tu se hižo nie zvěří, Jezusa so dále prašič. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lube dzieci, młodostni a wosadni. W zajszłych dniach wspominachmy na naszych świętych a zemrytych. Sym so praszała, jak moja wam pocza między człowiekami, kociż tu na ziemi smy, a zemrytymi zwobraznić. To staj Clemens a Konrad. A kajż widzicie, horytaj so za kopańcu. Ja chcę wam jej stawiznu przedstawić. Hulcaj, zeznasztaj so ze zastupom do szule. Jej wuczerka praji, so ma Konrad podla Clemensa siedzieć. Nie traje się długo, a wonej zaczuwasztaj, so to cyle derje z nimaj chodzi. Clemens lubuje matematiku, a Konrad skiery rycze. A tak możesz taj so sobą podpirować, a byś taj dobry team. Mimo szulskie wódby, miejesz taj siedne wieselo, a horitaj samsny humor. A zwonka szule kopataj w jednym mustwie zabulom. Lube dzieci, przemyslujcie raz. Što je so mnie z Clemencom a Konradom wujiło? One nie staj jenož sobušulary, ale też przeczeli. Mnie z nimaj
je so przeczestwo wujiło. A wonaj staj przez przeczeski powias mie sobu związanaj. Jako Clemens w drugim letniku operację Mandludla wiesty czas w szuli niebie, Konrad jeho siednie w koruni wopytaše. Hacz w szulskim albo w prózdninskim czasu zromadnie staj hižo wiele mieńsze, a tyż większe wuposzcze z Worawoj. Po prynnym światym woprawieniu bież taj ministrantaj. Imaj so lubieše, so możesz taj k blidu Bożemu, a w osadzie służyć. W osobie rady obdzielište so na każdoletniej ministrantskiej kopańce. To bychu niezapomnite dyrdom deje. A przez lata była jej przeczestwo silniejsze a krótsze. Gdyż so wadzisztaj, przewisułasze, gdyż jej powias przeczestwa. Ale przy wszystkich różnych mienieniach możesz taj so w ciężkich praszeniach przeco jeden na drugiego spuszczać. Jednego dnia sta so zrudny podałk, a Clemens zemrze. Wszyscy bychu jara zrudni, w osobie Konrad. Lube dzieci, što je so netko z tutym powiazom stało, który się Clemensa a Konrada związał? Wy widzicie, gdyż Clemens swój kunc więcej krótsze dzierżyć nie może, je przeco jeszcze tu, a Konrad tutym krótsze dzierży. Je to tak, że so przeczeski powiaz smierczy dla nie zubi. On wobstoi w innej formie dale. Powias przemieni so do wielkiego płaszcza, któryż Konrada od nitka krótsze wodziewa. Krótko po śmierci stej stysk a zrudoba jara wulki. Płaszcz wopta Konrada cyle krótsze, a on so husto w sytuacjach jednego dnia na Clemensa dopomni. Na spoczatku leży się płaszcz cyle krótsze. Po czasu pak przemieni so do zletowacego płaszcza. Równie tak so te żywienie zmieni, a so tak prajene dale werči. A tak płaszcz, jace cyle tak krótsze na Konradzie nie przyleży. Clemens pak wostanie na przeco ze swoim przyjacielem Konradom przez płaszcz związany. A dys, husto de cyle nieoczekiwane. Zaczuje Konrad naraz wielki stysk za Clemensom, a zrudoba je zaso gajś na spoczatku czujomna. Potom je płaszcz zaso jara blisko, przy jeho čile. Lubi wosadni, tak to je. Nasze zemrete są z nami na przeco związani. Potem, kajki pocza je tu na zemi wobstał, zawosta tu jeden dłuższy płaszcz, a tu tamny troszkę ciężki. Lubi bratce, lubi sestre kniezu, lubi osadni, nasze żywienie, któremuż śmierć słucha, je jara zajímawe. A my, jako chrześcijanie, rozmyslujemy o všem tym troszkę inak, hacz druze. Za nas ze śmiercią nie je kunc, ale nam, tak uczy nasza wiara, spošće so ze śmiercią podziel na wieczności. O tym, co już mnozy przemyslowali, podobnie jak autor tej podawizny, które jsme runie słyszeli.
W predawších časach je so tež mnoho k tomu spisało. Jednu taką wiec namakamy w jednej knize, kotraż mianuje so Legenda Aurea, złota legenda. Tuta kniha je pisana 1260 do 70 znano. Jeden arcybiskop, Dominikan, ze Genua je on spisał. W tej knize są zapołożone prynnie 1000 lat stawiznu chrześcijaństwa. To by jedna kniha, którą chce każdy człowiek nakużypa tedy mieć. Tohodla so ta kniha zas a zas odpisowaše, znowa wuda, a samo dalej pisaše. Za tej knihu żadaše, kaž prajach, tu normalny człowiek, ale też umiejcy. Svět to znaczy, kaž Albrecht Dürer na przykład. Dokež, kaž tuta podawizna, którą sme słyszeli, albo kaž tu legende, które są zapřijate do Legenda Aurea, oni skiča bohate ubier na informacjach a na idejach za nasze mysle, niekotra szkuli zajmowa plastika nasta tak. Na przykład, co namaka tam o Hadamie jedna powiedka, legenda. Tam ryka tak. Hadam potem sobie z paradiza wunaty jara ciężko skori. A wun se nie wyhinaše rady, hacz słacz swojego syna, Seta, kerotam paradiza. Tun mieješe tam prosyć wohojerskie sredk. Set zetka arcyangela Michała. Tutun daje mu jednu hauszku sobu. Ta hauszka bez toho štoma, pod kotrymž by Hadam zryšił. Arcyangel praj, gdyż poniese tale hauszka płot, so twój nan hustrowi. Set kłataše domoj, jako dojnže by nan zemrete. Set daje mu hauszku sobu dorowa. Borze urosče z rowa prynja hauza, abu naladny štom. Kral Salomo so nieho dolada. Daj on podrezać, a chceše drewo užić za twar swojego palasta. Tola, to so nikak nehodžeše. Drewo by spirawe. Na to přizeví se pola nieho králona ze Zaby. Ona mieješe widziznu. Ve tej widziznu so je praji, że na runie tymle drewe štoma junu budże jeden wisacz, kotryż przez swoją śmierć knestwo Żydów przewinie. Salomoni bu na to zaprach. Wun dat un straszny štom huboko do zimie zaryć. Przez Boże wiedzienie pak leżeše štom runie pod hatom Betesta. Na to bu woda tutoha hata dziwy činiaca. Jako so czas Jezusowego czerpienia bliżeše, počínaše drewo na powiach stupać. Żydza zhotowichu z niego krzyż za Jezusa. Jako tutun na drewie krzyża wisaše, nieseše hauszka z paradiza swój najreńszy płot. A Hadam bu wumożeny, mocy śmierci wutornieny. Tak daleko ta legenda. Ona potem opisuje, że ma po biblijskich przedstawach śmierć na sobie nešto kłastacego, potem pak, że człowiek się Bożu widu przyswoji. On mieješe wiadomie też bolostcze, czerpienie, korość a śmierć nazonić. Bo pak człowieka swoje nuzy nie ostaje samoho. Bo je, tak zwurazna to legenda, štom śmiercze przemienił do drewa żywienia. Z tym, że bosos człowieczy dzieli wun osud Hadama, a da człowieckiemu czerpieniu a śmierci nowy zmysł. Z toho czasa, że je Jezus na štomie śmierci swoje żywienie dał, na trzecim dniu pak zrowa stanął, nie jest śmierć hižo kunc żywienia, ale przekot do wieczności. Gdy zrowa śmierci żywe stwelce rozcze, je to, kaj se by skadžało jutro ne ranje. Moli tež prajč, jeden wučomnik knieza przyjdzie do wiecznego światła a wiecznej krasności. Hauszka z paradiza, kotraż runie povedane legendzie so stanie krzyż Jezusowy,
ki smierć przewinie, stanie so widzomnie z obstarnej lubosću Bożej. Legenda jasne upraji, nasz Bóg, hacz również on dobiał horko kłastać, je, a wostanie Bóg żywienia. On nie da nam zahynyć, ale dari nam nie da zromadność z nim, w której smimy jeho od oblicza k obliczu widzieć, a każ nasza wiera uczy, zewszymi se zetkać, któryśmy tu dożywili, z którymi udzierzujemy zwisk, daleko przez śmierć. Amen. Boje nas do zhromadnosće zwołał, z której sem stajnie znowa so k niemu wołamy, też z naszymi prostwami przyobracimy so k niemu, naszemu Bogu. Lubi Božo, prosimy Cię, podpieraj nas, przyjacielstwa w żywieniu nawiązać a pistować. Prosimy Cię, usłysz nas. Lubi Božo, niczo na końcu żywienia z naszego obsedztwa sobu nie zamy. Daruj nam jasność spoznacza, co jest ważne w żywieniu. Prosimy Cię, usłysz nas. Lubi Božo, przez skutkowanie światych, w osobie tych, którzy zaczych im skutkują, pokazasz nam swoje obliczo. Prosimy Cię, woter nasze wutroby za poselstwo Ducha Świętego, który so w żywieniu Twoich światych pokaza. Prosimy Cię, usłysz nas. Lubi Božo, skučuj nas, stysk a bolostne začuća žarovanja, które su uraz naszej lubości k zemritym, utrać a přiwzać. Prosimy Cię, usłysz nas. Lubi Božo, modlimy się za wszystkich, którzy so wszędzie w starych a chorych pracują, ich ladają a przewodzą. Prosimy Cię, usłysz nas. Lubi Božo, Tebi doriamy naszych zemrytych. Budźcie im domizna, za których zjedziemy, a daruj im wieczne żywienie przy Tebi. Prosimy Cię, usłysz nas. Tak sa Tebi dovieramy, ki se živa a kraluješ vo veky na veky.
Modlmy so. Ježe Božom, tutun vopor buď Tebi čisty dan, a nam światy sred Twoje jest milnosće. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Dziękujemy so Ci Bożom, przetoż Ty se nas stworzył, żebyśmy za Tebie, a jeden za drugiego żywi byli. Możemy mnie sobą ryczeć, zgromadnie działacza świecić, z toho so my radujemy, za to so Ci dziękujemy, Wódźce. Romadże ze wszystkimi, kociż do Tebie wieria, romadże ze światymi a jangelemi sławimy Cię a wołamy. Haj, Ty se światu, wielki Bożo, a se wszystkim ludziom naprzeczo dobry. Dziękujemy so Ci za to. Właściwie dziękujemy so Ci za Jezusa Chrystusa. On je wszystkich ludzi pozbudzał, kotrzy se przed Tobą bojachu, je chce všich nauczyć, kotrzy bychu przed Tobą czeknęli. On je ludziom wodawał, kotrzy bychu jemu neprawdu czynili, a z grzesznikami je siedział zablido, z nimi jed. On nas nitko tu za jedno wieder zgromadził, żebyśmy czynili, co jeszcze on czynił. Toho dlasmy chleb a wino przygotowali a prosimy Cię, Wódźce, postuj te daraj, żebyście nam byłoj ciło a krwi Jezusa Chrystusa. Jezus bieše wieczór do swojej śmierci ze swoimi uczomnikami romadze, żeby z nimi jutronu hostinu świecił. On je zał chleb, je so Ci dziękował, je chleb rozłamał, on swoim uczomnikom dał a praju, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podane. Potom je zał keluch z winom. Je so Ci dziękował, je keluch swoim uczomnikom podał a praju, zmicze a picze šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnohich przelata k odawaniu rychu. Potom praj, čińcie to, na mnie wspominaj. To je potaństwo wiary. Sme tu zgromadzeni, Wódźce, a myslíme džakovne na všetko, što ešte Jezus za nás činil. Tutym woporze, który się nam dowierzył, świadczymy Jego śmierć a Jego zrowastanenie.
Ty se Jehowa popřiwzał, przyjmij też to, štož my ci przynoszamy. Hosanna, Cię chwalimy, Hosanna, Bożo nasz. Hosanna, Cię chwalimy, Hosanna, Bożo nasz. Jezus je swoje żywienie za nas dał. On je z mrtwych stanął, je między nami żywy. Hosanna, Cię chwalimy, Hosanna, Bożo nasz. Na końcu czasowym przyjdzie krasności, potem nie będzie hiżo nuzy, a nichtu nie będzie trebać płakać, a nie będzie zrudny. Hosanna, Cię chwalimy, Hosanna, Bożo nasz. Wódce, Ty se nas na tutu hoszczynu przeprosił. Duchu Świętym zgromadzeni dostanemy ciło a krew Jezusa Chrystusa, daj nam moc, żebyśmy byli tak żywi, że se Tebie lubimy. Daj, żebyśmy se między sobą rozumili, a też drugich rady zveselili. Gromadźe z naszym bamżom Francyskusom a naszym biskupom Heinrichom Cię prosimy, niechśmy junu ze wszystkimi, kociż do Tebie wieria, na przeco pola Tebie doma. Daj, żebyśmy se Maryju a ze všemi świętymi Tebie bez końca chwały śpiewali przez naszego knieza Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim habenim dała soci Boża wszechomocny Wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Kwoci nasi przeproszują wszystkie dzieci sem, kwotary, tworzymy tu wielki krąg około wotarja. Naliwa a naprawo proszę. Ministrantce czynia sobą. Pójdźcie, czekamy. Tworzymy wielki krąg. Stupcie so tak, so na każdy umsatz rejestrują. Czy się nie zbliżył choć sem, może we wałce co uczynić? Wódce nasz, idź w nieba, zwiedz Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, staj co Twoja wola, kajesz na niebie tak na ziemi, świetny gniew nasz daj nam rzec, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie weź nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Swoje wódce rozprzestrzemy, umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom, zmień co nad nami, a pomhaj nam, żebyśmy odrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przychod naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przetoj Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Nie kladamy, a nasz kru zacząć możemy, żeby czy kus bude do tej strony. Jezus on, Ty nas dajne zdoła k siebie wołasz. Ty chcesz, żebyśmy udržovali wszystkie związki między sobą a z Tobą. A żeby nas wiązało to, że Ty nam darił. O sobie pokoj. Tu się przyjemy kaj wszystkich. Tu nas się grajmy pokoj knieza stajne z Wami. Co na uroczcze, doławki, a prajcze nalewo na prawo pokoj z Tobą. Jej Boże,
Leče jenjo Bože, kotrež zebera rychy sveta.
Dżens se do mojego domu kralo zastupił. Z radością Cię witam k sebi, jak se z tym mnie zwestli. Daruję Ci, sztojście moje, do służby Tyś mnie se zmi, sztojście moje, szoje Twoje, wszak se kral mojeniczki. Z niebies na ziemiu se przyszł, dziecko nam se narodził. Se był za człowiectwo żywe, na krzyżu se ukrawił. Dobyczer se z roła stanął, wrócił se do niebies, zoby kralował tam wiecznie, jako na najwyższy kniez. Między nami pak bydlisz cyrkwi przez swój święty testament, z Twoim ciałem, gdzie nas żywi, wołtany Twój sakrament. Kajke zbożne odkazanie, Twoje ciało je a krwi. Dostojnie Cię przyjmuję, Chryście Kralo, święto ludów, Kralo czasów wieczności. Sztoś Ty ukupił się smilnie, niech Cię sławi na wiecznie. Amen. Modlmy się. Prosimy Cię, Knieże, rozmnoż we nas skutkowanie Twojej mocy. Twoja dobrota hotuj nas, okrzewienie z niebieskimi potajnościami dostać to, sztoś nam one lubia. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Wszystkim, którzy dzień z Karmuszu świadczą, z utroby żonowanie tutemu dni. Tu we Kroszczycach je dżęca dymaj nyszpo. Różoc modli się we klosztorskiej cyrkwi na niedzielach we dwimaj, sredu rano we 8, piatk wieczor 19 godzin. We farskiej cyrkwi od pundziel do piatka 18:30, we Worklecach utoru 18 godzin, a czwartk tunraz hižo 17:30. To zwisuje z tym, że we Worklecach w novembre su kemše wieczorne stajny hižo 18 godzin. Kolekta dzień za tydzień w Kroszczycach je za wasadu postajena, w klosztrze za nadawki namiestnie. Mutrome zapłać bur, prajmy za szczyjowace dary, za piszczele za dary 20 euro, 3x50 euro, 3x100 euro, junu 150 euro, 3x200 euro, junu 250, a junu 300 euro. Na karmusznych kemszach w kolekcie dohromady 4220 euro a 1 centu. Za misjonski skutk na kemszach w klosztorskiej cyrkwi jest dariło 857 euro a 20 centów. W Dobrošicach su kemše sredu wieczor 18 godzin. W Worklecach, kajči doma prajach, w novembre na czwartkach stajnie 18 godzin. Doma w obstarania su utoru w Nowej Wiesce, Rajnce a Hornim Hajnku, piatk w Horkach a Kroszczycach. Cicha święta godzina przed Najswiętszym jest czwartk 18:15 do 19 godzin w klosztrze. Seniory w Worklecach zetkają su utoru 8:30 w Kapałce. Přizamknie sa snedan a besada dom Boskowym domie. Prynja woprawienska wuczba tutun tydzień hiszcze nie započína. Kolpingowce zetkaja so czwartk 19:30 w swojej sydorni. Firmujomni zetkaja so czwartk 17 godzin w farskiej cyrkwi. Odpusk za kude dusze może każdy wierzywy zdobyć, od 1. do 8 novembra z łopytom kirchowa a modlitwu za zemrytych. W klosztrze su przychodną niedzielu dzieci przeproszone na osobitu katechezu. Za runę se toho mirčena we wikarii pytaja su jeszcze młodostni, kociž bychu rolu przełzać muli, niech so prošu pola krawcec we kukowie przyzewia. Utrobnie przeproszujemy wszystkich przychodną niedzielu na wulby do wasadnej rady.
Wolić smierza so 8 kandydatów, wólby przewiedziemy na 3 miejscach. W Pančicach Kukowie na wikarii od 8:30 do 12:00. W Worklecach w Knieżim Domie od 9:30 do 12:30. W Kroszczycach na Farę od 8 do 16:00. Przyzamknie so wuliczenie łosów na Farę. K tomu chcę przydać, dohromady są so namietowali 100 a 86 wszelkich osobów za kandydaturu. Lišćina tých, ki so kandidaturu přivzali, uvisa, tež ta je naladna. Wosadna rada przeproszuje 14.1. na faru na przednošć Trudle Malinkowie na temu serbskie namrywstwo za morjem dżęca. Fara Anders od 4.1. do 7.12. w naszej wosadzie ale wotrowe służby nima. To jest to hižo jara wopak je rozumiło, ja neke pravim, že ne smem praviti, Fara Anders ma dol. Ne smem praviti, što odlabun tu nejo, ale v tem času on službe pola nas nima. Ale to se ne sme zjavne praviti. To tak je. Fara Warner od 4. do 16.1. našej wosadzie służby nima. Fara Dawidowski hač do 22.1. dale ve służbie nie. 27.10. zemre w starobie 92 lat Lena Heblakowa, rodzona Hejšic z Nowej Wieski. Kowanie a requiem byšte sredu. 29.10. zemre w starobie 76 lat Józef Kubic z Worklec. Kowanie popelnicy je w najwyższym kruhu. 2.1. zemre w starobie 85 lat Paweł Kubic z Worklec. Co dalsze za niego so jeszcze woziwi. Kniesnych daj zemrytym wieczny odpoczynk. Niech odpoczywa w Bożym pokoju. Porjad Boží službu. Pondělo rano na fare za kude duše, kemže sú skazane z Kroščic. Útoro rano na fare za zemreto Jurija Dučmana z Kroščic. Sredu rano na fare za zemretoho Roberta Kilanka, kajšte živých a zemretých sú Kilankec a Berec. Piatk večerne, 19 hodin v cirkvi, za zemretého Jana Nowaka a Bena Mroza ze Smyčkec. V sobotu 18:30 cirkvi za zemretého Milčina Hicku z Hatu. Džens za týdžen ráno ve 7 za zemretého Michala Domášku a manželsku Máriu z Horku, dopona za osadu. Na po 11 za zemretého Jana Vičaza a manželsku Lenu z Worklec, kajštež Jana Hajnu a Mikłoša Čornaka. Na tym dniu so woli osadna rada w cyrkwie Nyszpo w Dwimaj. Wiacery su so prašili, kak to neke je dale punže ze svoknami. Oni je tak, tutun sredu přijedzie firma a zatwari prytku w čiste oknie, ewentualnie on sredu dočinia, ili nic twarja też jeszcze czwartk. A potom so wonka te rošte może otwarić, Wotnucka se potom te pisane okna zase připravia. Może być, że to hakle około 10. decembra je hotowe. Planowanie to prede, ale tak do możemy ewentualnie z tym liczyć, że to jeszcze te rošte widzimy. Przy piszczelach je tak, te całowidzomne trubki są zase nastajene, što ja nie jestem wiedział, wiacere trubki są jene szpycha, docela żaden zvuk z nich nie przyjdzie, to by mi nowe, ale ja sam ich prosil, żeby mi praja kotre trubki ne trubja, to jeszcze mi napisał, ja zmuszę podejść no rec, što je tak rec fake, a što je, haj, što dziwa. Trubki we piszczelach, hebak, nie są jeszcze wszystkie tu, te są tutun tydzień potom zatwaria, što jest tu jeszcze nie, a potom drugi so wszystko wosować. Planowane bie, zo są piszczele 9. novembra hotowe, mi so zda, to cyle se nie będzie doczynić moc. Jeden tydzień to nas odleje trzeba, wszako jest to też tydzień pożisza započało z tymi dziełami. 24. planuję na każdy pad ten první koncert na naszych potom zase nowo wosowanych piszczelach. Przypodla są ze śmiejacym obliczom mi ci twarce też prajli, kocy są każdą trubku w rukach mieli, a każdą z ruku redzili, zase nowe obliczo im dali, że je pozdaču jara byle tačko w cyrkwi było. Gdyż łasteczki w cyrkwi takret swoje koła wiercza, on tutaj też nieszto puszcza, a to będzie skiery jara twarde, a je jara hiżo szkodzało. Ale
tym większy dziel są mogli zase dere uredzić. Co nadzieję, to tak ostanie. Hej, tak jak piszczelam, a kłoknam. Zapłać było wszystkim, co studenci się procedowali, z nami tym Bożym szurę nie obrobić, zapłać było szoli, a wszystkim hudźbnikam wam jeszcze przygotowali, studenci jeszcze kemsze. Prośmy Boha o jeho żonowanie, przyjął wam všim żonowanu niedzielu. Jest Bóg z wami. Niech was pożegnuje wszechmocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Życzę pokoju.